Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ambo YouTuber Aia Dingin nan sadang berkembang di Pasa Aua. Apo itu ah? Ah, iyo, ya. Itu ah. Cuma niat kami baduo ado lo ciek sanak Aia Dingin. Kami nak manjadi wali nagari. Ang namo itu wakil, eh? Ambo jujur dari ati nan buek, ati nan paling dalam sanak ingin jadi wali nagari. Ha, iko ambo angkek jadi wakil wali nagari. Ha. Soalnyo kalau sorang se sagadang tu nagari dak bisa dijalani doh. Kadang nyimbau di urang ka Mudiak, ka Dato, ka Isonsang. Ha. Dah. Yo. Ka Cubadak, ka Tiang Panjang. Ka Bukik anu ko? Bukik Karang Sidi. Bukik Karang Sidi, ha. Itu dak bisa sorang se, dek nagari dah. Nyo kan, kalau wali nagari ko kan, alah ado. Ko, kalau wali nagari wakil ko, wakil lah, ndak masalah dak bini. Ha. Jadi, kalau sanak kini nan ingin ambo jadi wali nagari, takan tando merah di YouTube tu, subscribe. Jadian tando sirah tu jadi itan. Itan. Ah, itam. Itan, ah? Itan. Ah, itan patiak tu yo. Kami dak minta apo-apo, dukuang sajo, dukuang lah. Tapi kalau nan ka jadi wali nagari, bisuak sia tasarah. Tapi kami ingin lo manjadi calon wali nagari, tapi ambo ado wakie. Kalau sorang-sorang se ambo ndak amuah doh. Kadang malam-malam, pakai senter sia ka manyigian beko. Ah, tu. Dah. Iyo, tu. Pai ka Banda Rusuang, pai ka Tang Aia, ka Surau Lakuak. Ah, iyo. Ha? Pai ka Cubadak, ka Yampuah. Itu kalau sorang se, bukanyo tokok kapalo di urang tu. Iyo, iyo. Sorang-sorang. Tapi kalau baduo tu bagak kami. Kalau ado masalah-masalah, contoh, masalah yang terjadi di kampuang awak, kehilangan jawi, kabau, kambiang, itiak. Ha. Iyo. Kan bisa. Kalau sorang se tu dak talok doh. Talok dah. Urang maliang tu dak mungkin sorangnyo batigo. Ha. Tapi model itulah. Nah, kalau kami kiro-kiro lai bisa nah. Nah, cuman tinggal dukungan dari sanak se. Nah, kami minta dukungan yang pertamo sekali, jadian ambo dulu jadi ancak ka, jadi 1000, apo itu ah, subscriber, eh. Subscriber, eh. Ha, kalau cukuik 1000, ko calon jadi nagari. Nyo ado tando merah di YouTube tu, tulisannyo subscribe. Tu patiak tu, jadian merah yo, ni sirah dia, dek. Yo, oh, jadian itan. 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 Ha, ini itan. Nah, kalau idak nyo putiah ke, nah. Model itu se, jan video merah-merah jo, kok merah tu lo baranti no, ha. Jan lupo tekan tanda lonceng itu. Jadi kalau adak lo banyak pinta di sanak yo. Untuk warga, yo warga kami di Aia Dingin. Ndak minta banyak-banyak doh kalau nak jadi. Tapi ado lo calon kami, kami mandukuang calon wali nagari tu kini nan ado di Koto. Dah. Namo alo Cik Panjul tu ah. Nah, yo, ciek den tu. Ya, ciek ang tu. Ciek den tu. Ha, tu ciek kami nah. Kami mandukuang lo alo. Tapi sia se nan ka mancalon kami mandukuang se. Yang penting lai dak ado se kamaliangan itiak, ayam, kambiang. Ha, dah. Ha, tu ah. Tu masalah-masalah nan lain lah. Kok masalah tambang jugo kadang ndak tahu luak ado dak. Awak ni kacik-kacik je dulu. Ha, kalau kami bisa maatasi itu tu lah masalah ayam ilang ko itiak. Kambiang. Tu bawang ni ilang, hanyo maliang-maliang urang lah. Bawang mulo. Bawang ilang ke. Ha. Ndak bawang se doh, tomek. Banyak tu. Banyak. Alah. Tu patang dulu kasus masalah sarok bagai, ingin tarang dek awak bagai. Dah antah, tapi urang kan urang salah sangko se ado jo. Tapi masalah sarok tu mungkin angin tabang yo, kiro anjiang bau. Dek, yo dak tahu lah. Cuman kini positif se awak. Dak betul. Iyo nah. Jangan lupo sanak-sanak, kalau ingin mandukuang kami jadi wali nagari dan wakil wali nagari Aia Dingin, Lembah Gumanti, cukuik subscribe se, takan merah tu jadi itam, itan. Itan. Atau putiah. Yo. Kami perlu dukungan tu kepado desainer Mak Apuak nan punyo akun Kaba Nagari Aia Dingin. Tolong promosian jo kami sakatiak. Ah, masuak tu. Itu nan paralunyo. Ah, yo. Masalahnyo subscriber banyak no, lah 4000 urang, kami paralu 1000. Oke, kalau iyo kami sukses beko di wali nagari, kami akan baranti manggaleh di Pasa Aua lai. Kami akan manjalan jadi bapak wali nagari dan wakil nagari Aia Dingin. Terima kasih sanak. Kalau masuak lo dah buleh, cek lainnya buek angui samo jawab. Caliak situ ah. Ah, jadi udo tu urang bagak di siko tu mah. Udo tu bagak. Kami kalau sih, kalau nyo rancik dengan kami, di urang kami mah ado kalau. Ya. Subscribe sanak.